Halo teman-teman, kembali lagi di Suya Account. Kali ini kita unboxing lagi. Ya, ini dia teman-teman, unit Gel Blaster. Yeah, 7 ke 8 mm Crystal Bullet Gun G26 atau Glock 26. Tertulis 14 plus, artinya unit ini untuk anak di atas 14 tahun dengan merek Bingbao. Oke, kotaknya seperti ini saja. Di belakang semua tulisan China. Kita semua tidak mengerti. Dan tandanya ini jauhkan dari anak di bawah 3 tahun. Oke, begitu saja. Oke, langsung kita buka. Dan isinya biasa-biasa saja. Ada unit dan dapat bonus gel 7 ke 8 mm 500 butir. Oke, kita keluarkan unitnya. Gel blaster atau gel ball 7 ke 8 mm. Kita taruh di sini. Nah, kita review satu-satu. Oke, pertama-tama untuk unit, sayang sekali teman-teman, ini di luar ekspektasi saya. Atau bahannya, ya saya bilang ini ringkih. Tidak seperti unit-unit yang sebelumnya pernah kita review, kita unboxing. Dibandingkan itu, ini lebih ringkih menurut saya. Ya, menurut saya. Dan jika teman-teman melihat di bagian sini kurang rapi, jadi sebelum kita bikin video ini, sebelumnya sudah saya unboxing duluan untuk lihat mekanismenya. Jadi bagian ini sudah saya agak oprek-oprek karena di bagian slide locknya tidak aktif teman-teman pada waktu kita beli. Karena tidak bisa juga dikatakan dummy, cuman bisa ada artikulasinya naik turun gitu, tapi tidak slide seperti itu, loss saja. Jadi saya tambahkan cantolan, saya tambahkan plastik di sini dan saya lem untuk menambah agar bisa ke lock begitu teman-teman. Jadi seperti ini penampakannya. Dan di bagian saya sebut artikulasi ini, untuk jalan si slide lock agar naik turunnya ini saya tambah teman-teman. Saya kikir kedua-duanya ini untuk bisa lebih ke bawah. Agar apa? Agar tidak menghalangi lajur si slide ini teman-teman. Begitu. Jadi seperti ini penampakannya. Nah teman-teman, jadi aktif. Oke. Dan jika teman-teman melihat di bagian sini ada apa ya, sight atau bidikan sudah berwarna putih, itu saya otak-atik seperti sebelumnya yang pernah kita bikin tutorialnya. Jadi sebelum bikin konten unboxing ini, saya sudah aktifkan slide lock dan tambah si putih, alat bidik putih ini. Begitu teman-teman. Oke, apalagi yang kita review? Ya, di bagian body, di sini terdapat tulisan. Buat teman-teman yang tahu dan paham apakah ini nomor seri atau apa, teman-teman boleh komen. Tapi di dalam kamera ini tidak terlihat jelas ya teman-teman. Di sini juga ada tulisan angka-angka, cuman di kamera sayang sekali tidak jelas ya teman-teman. Oke. Sistem magazin ini apa ya namanya, kerek gitu. Jadi saat kita masukkan gel ball ke dalam lubang ini yang sudah ada ini. Oke, tunggu teman-teman kameranya. Oke,
kita masukkan ke dalam lubang ini, tutup, bisa kita pencet agar si gel ball 8 mm nya bisa keluar, begitu teman-teman. Atau jika teman-teman tidak ingin mencet-mencet ini, teman-teman bisa langsung masukkan saja. Setelah masuk, nah teman-teman, di sini ada semacam tuas. Mungkin di kamera ini sayang sekali ya teman-teman. Oke, nah di sini ada semacam tuas. Jika kita sudah kokang sekali, nah teman-teman bisa kokang beberapa kali seperti ini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, kurang lebih sampai PB-nya naik dan stuck dan habis untuk keluar teman-teman. Jadi ada di sini tuas untuk menggerakkan si gel ball-nya naik ke atas. Tapi tetap saja ini sistemnya gravitasi teman-teman. Untuk mengokang agar masuk ke chamber dan bisa ditembakkan, teman-teman pastinya tetap saja gravitasi. Kokangnya miring atau dibalik sedikit seperti ini. Kokang baru bisa ditembakkan. Begitu teman-teman. Oke, ini dia Glock 26. Di sini ada tulisan USA. Seharusnya Glock 26 ini tetap Austria teman-teman ya. Atau bagaimana? Komen di bawah yang tahu. Di sini tertulis USA 9x19. 9x19 ini adalah kaliber di real steel-nya begitu teman-teman. Adapun gel blaster ini menggunakan gel ball 7 ke 8 mm. Ya, kita dapat satu sachet berisi 500 butir 7-8 mm. Oke. Dan thread lock-nya aktif. Menurut teman-teman, ini harganya, ya sebelum saya tanyakan menurut teman-teman, ini harganya 100.000 teman-teman, kurang lebih. Jadi di harga 100.000 dengan bahan yang agak tipis seperti ini, menurut teman-teman worth it apa tidak? Tergantung ya, kembali lagi ke teman-teman masing-masing. Untuk saya beli ini tujuannya untuk koleksi saja, untuk menambah Glock saya. Sebelumnya saya sudah ada Glock 18, jadi saya tambah di Glock 26 untuk tambah koleksi. Begitu teman-teman. Hitung-hitung bisa tambah keren-kerenan. Slide lock-nya bisa aktif gini. Oke, keren sekali. Tapi untuk bahan dari 10 saya nilai, ya untuk bahan ya 4 saja teman-teman. Karena jauh dari kualitasnya Glock 18 yang pernah kita review, kita unboxing itu teman-teman. Oke. Jadi untuk body dan ini teman-teman, ini bukan one piece. Ya, sayang sekali ya. Padahal saya sudah suka dengan unit jika ini slide-nya one piece teman-teman, tidak terbelah seperti ini. Tapi tak apa. Untuk tambah-tambah koleksi, lain kali jika ada di pasaran di Indonesia, di Tokopedia, toko hijau maksudnya, ada yang menjual Glock 26 dengan harga rentang 300, 200 sampai 100.000 juga, bisa kita beli lagi, kita bikin konten lagi tentang Glock 26 yang one piece ini teman-teman. Jadi seperti itu saja tampilannya. Untuk inner barrel ya masih plastik ya teman-teman, inner barrel masih plastik. Dan semuanya plastik, tidak ada berbahan metal. Dan satu lagi, unit ini tidak ada pemberatnya ya teman-teman. Jadi berat unit ini sekitar 120 gram kira-kira. Oke. Jadi begitu saja dan seperti inilah tampilan unitnya. But it's done,